Molweni, igama lam ndinguAkhona. Ndiyanamkela kule ividiyo ke. Kule ividiyo ke ndizawuthetha ngee-points okanye iincopho ezikwizicanda kubini ze-angle. Kodwa ke masiqale ngokuthi siqonde kakuhle uba sithetha ukuthini xa sisithi sithetha ngomgama phakathi komgca nencopho. Masithi ke lena nguncopho A, incopho yipoint ke. Sithi ngupoint B lo, ibe yincopho C. Lo mgca wethu ngumgca u-BC. Xa uzoba ke ngoku umgca, uzoba umgca umse kuleya incopho, esithi ke le incopho yethu ngu-D. Ikhangeleka ke ingqalile xa sesiyenza kwipoint. Kodwa ke ngoku yenza njani ke ngoku xa sowuyenza kwincopho uyisa kumgca? Mhlawumbi singafumana lo umgama, okanye sifumane lo umgama, okanye sifumane lo umgca. Zonke ke le migca ibubude ke obungalinganiyo. Indlela yokucinga ngayo ukuthi ungayenza kanje, sizawuyenza ke nakwezinye mhlawumbi ii-videos esinothi sizenze. Nantsi ke ukuthi umgama osuka kwipoint uye kumgca ngowona mgama umfutshane. Nantso ke umgama wethu usuka kwincopho uya kumgca wethu. Yile nto siyibiza ngoba ke ngumgama, i-distance ke. Sawubeka u-D endaweni ye-distance. Itsho ikunike ke ibe ibi-perpendicular bisector. Ukubona kakuhle uba ke yeyona ngowona mgama umfutshane, masizame ukuthi siyiqwalasele kakuhle. Uba mhlawumbi ubunokhetha noba yeyiphi incopho, asikhethe noba yeyiphi incopho kulo umgca. Masibize lo mgca ukuthi uzawuba ngu-E. Lona ke ngumgca onje, bendinowuzoba naphi na u-E, bendinomzoba naphaya. Noba uzobe phi ke lo mgca, uzawuzoba ke ngoku umgca usuka ku-A uyoma ku-E. Uyabona ke uba ukuthi senza i-angle yasekunene, i-right triangle. Mandizobe ke le, mandibize lena uba ngu-F ke leyo. Uzawusoloko ke uzoba i-right triangle xa ususa umgca wakho osuka kwi-perpendicular bisector. Uyabona ke ngokuba u-D ke kunyanzelekile ukuthi abe mfutshane kunale. And ke ngoku i-hypotenuse lelona cala lizawuba de ngayo. Uba ngaba udibanise u-E okanye u-E no-A, izawukwenza u-E wethu. Ndiyaphosisa, u-F no-E. Umgama ke osuka kwi-perpendicular bisector uza kunika ke ngoku owona mgama ufutshane. Sesinaloo nto ke ngoku, masicinge ngale nto ibizwa ngokuba yi-angle bisector. Mandizobe ke i-angle. I-angle bisector ke ngumgca oxwesayo. Masibize ke ngoku le ncopho yethu, sithi nguncopho A, sibize lena uba ngu-B, size sibize lena ngu-C. I-angle bisector ke ngumgca ke onqumlayo oyahlule kubini lo angle, ngumgca owehlula kubini lo angle. Masithi uba sifuna ukwahlula u-angle ABC, simahlule kubini, sizawuvele sizobe apha, sivele simahlule kabini ke ngoku angle AB, simcande kubini. Uyabona ke ngoku kutsho kwaphuma ke ngoku nezinye ii-angle ezimbini. Masithi le incopho yethu ngu-D, sibize u-D. Indlela yokuyicinga ngayo ke kuba ngoku u-angle DBC uyalingana ke no-angle DBA. Uba ngaba lena i-angle u-DBC ulingana no-DBA. Singaphinde sithi ke ngoku u-DB ucanda kubini ke u-angle. A B C. Ndithetha ke ngoku ngalo mgca wethu obizwa ngokuba ke yi-perpendicular bisector, i-bisector. U-DB ucanda kubini okanye bisect u-angle ABC. Ngoke ngoku esona sizathu sokuba siqale ngokuba sithethe ngencopho phakathi ngomgama phakathi kwencopho nomgca, kuba ndizama ukubonisa uba nayiphi na incopho esuka kwi-angle bisect iza kulingana nomgama wamacala walo angle. Enye indlela yokucinga ukuba nayiphi na incopho engumgama olinganayo namacala e-angle iza kuba ke ikwi-angle bisector. Masithathe le ncopho ke ehlala apha kule angle bisector. Mandibize ke le ncopho yethu okanye le point yethu ngoba ngu-E. Sayibiza ke ukuba ngu-E ohleli kwi-angle bisector yethu. Masijonge ke ngoku umgama phakathi ka-E no-BC nomgama ku-BA. Bese sitshilo ukuba ke umgama phakathi kwepointi nomgca kuba uzobe ke ngoku umgca osuka kuloo point uyise emgceni lowo, utsho ufumane ke ngoku i-right angle. Ngomnye umgama ke lo, nalena abe ngomnye umgama. Lo mgca wethu ke u-orange ngumgca olinganayo ku-E naku-BC, uyalingana nomgca osuka ku-A naku-BA, osuka ku-E uyotsho ku-BA. Sesitsho uba ke sifuna ukuthi ke ngoku siqinisekise uba iyalingana le migama. Yabona, sitsho safumana ke ngoku i-right oonxantathu basekunene ababini, baze baphinde ke ngoku babelane. U-angle B, u-angle ABE uyavumelana no-angle DBC. Bobabini futhi ke ngoku banee-angle zasekunene, banee-angle ezimbini, banee-angle ezimbini ezifanayo. Futhi ke ngoku banelicala ke ngoku, banee-angle ezintathu ezilinganayo abafaniselanayo ngazo. Baze baphinde ke ngoku banele u-BE ke ngoku, aze ke ngoku yena abe yi-hypotenuse yabanxantathu bobabini. Ungathi ke ngoku uthi le angle nale angle, abanxantathu babini ke ngoku bayahambiselana okanye bayavumelana. Mandibeke ke ngoku, masibize lena ukuthi ngu-F lena. Singathi ke ngoku unxantathu u-EBF uyavumelana nonxantathu EBG. Singasebenzisa ke ngoku ngee-angle necala, i-angle angle side. Uba ngabe ngoku uthi ii-angle ezimbini ziyavumelana, funeke ke ngoku ezi angle ezimbini ziyavumelana, ungasebenzisa u-angle side angle, kodwa ke ngoku ziyafana. Uba ngaba ento zimbini ke ngoku ziyalingana, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku namacala wabo ayavumelana nawo kunyanzelekile ukuthi ke ngoku abe ayalingana. Ungathi ubude buka-EF buza kuvumelana nomgca u-EG. Iyafana ke nokuthi ubude buka-EF uyalingana nobude buka-EG. Ziyafana ke ezi ndlela sizicacisa ngayo. Ubude buka-EF buyalingana nobude buka-EG. Ubude bala macala bomabini ke angumgama osuke kule ncopho ukuya nakula macala amabini. Sesiqinisekisekile uba ke incopho ihlala kwi-perpendicular. Uba ngaba incopho ihlala kwi-bisector, ingumgama olinganayo namacala amabini alo angle. Ngoku masithi ke ngoku, mandizobe enye i-angle, mandizobe enye i-angle. Masithi ngu-A wethu lona, ibe ngu-B wethu lona, ibe ngu-C wethu lo. Sikhethe ke ngoku incopho yethu, noba siyikhethe phi incopho yethu lena ibe ngu-E. Masiqale ngokuthi ke ngoku sisigqibele ukuba u-E ungumgama olinganayo no-BC, futhi ke ngoku usekwa ngumgama olinganayo no-BA. U-E kunyanzelekile ukuthi abe kwi-angle bisector. Apha ke ngoku siza kubonisa ukuthi ingumgama olinganayo and futhi ke ngoku ikwi-angle bisector. Uba ngaba ke ngoku ungumgama, nantsi masiyizobe le nantsika ke ngoku izawuba yi-perpendicular right angle. Kwawunyanzeleka ukuthi ilingane ke ngoku nalena kwakho i-angle. Mandithi ke ngoku lena i-angle yethu ngu-D, masithi lena ibe ngu-F. Masizobe ke ngoku u-BE wethu, sizobe umgca wethu u-BE, yi-angle bisector ke le. Kwakho ke ngoku sine-right ezimbini, oonxantathu bethu abezi-right angles, and zozombini ke ngoku sesiyazi uba babelana ngale hypotenuse inye. Siphinde siyazi ke ngoku ukuthi uba ngaba uyawazi amacala amabini ane-right angle, inika ithuba ke ngoku lecala lesithathu. Siyawazi ke amacala amabini, and ke ngoku loo macala amabini kufuneka abe ayafana. Eli cala ke ngoku lilingana neli icala. Ungathi ke ngoku uthi uside, side, side, amacala ngamacala amacala, ukuze uqinisekise le nto siyenzayo. Okanye ubunokuthi ke ngoku i-R, ubunosebenzisa i-RSH ke, uba ngaba une-right triangle okanye unxantathu wasekunene kunye ke ngoku ne-hypotenuse ezifaniselanayo. Loo nto izawuthetha ukuthi ke ngoku abanxantathu bethu bayavumelana. Kodwa ke ngoku noma sitheni, siyayazi uba unxantathu wethu u-EBD, unxantathu u-EBD uvumelana nonxantathu u-EBF, ulingana nonxantathu wethu u-EBF. Sisebenzise ke uside, side, side ukucacisa loo nto. Uside, side ke ngamacala, amacala, amacala amathathu. Siyayazi ke ngoku ungasebenzi uside, side, side usebenzisa noba yeyiphi ingcaciso, kodwa u-RSH ke ngoku yena usetyenziselwa unxantathu wethu wasekunene. Sisebenzise amacala amabini wethu akanxantathu wasekunene, i-right triangle. Uba ngaba amacala amabini onxantathu ayavumelana, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku abanxantathu bazawube bayafana. Uba ngaba uyayazi ukuba oonxantathu ababini bayafana, kunyanzeleke ukuthi ke ngoku nee-angle zabo ezivumelanayo, ezi-congruent, zizawukwenza ukuthi abanxantathu ke ngoku bagxininise ukuthi abanxantathu bayafana. Siyayazi ukuba u-angle i-BD kunyanzelekile ukuba abe ke uyavumelana no-angle wethu EBF. U-EBD kunyanzelekile abe congruent no-EBF. Uba ngaba ke u-EBF uyavumelana no-angle EBD, loo nto ithetha ukuthi ke ngoku umgca wethu u-EB kunyanzelekile abe ucanda ubini u-angle CBA, CB, CBA, CBA. Kunyanzelekile ke ngoba u-EB lo abe ke ngoku ucanda kubini, yi-angle bisector. Apha sibonise apha ke ngoku uba ngaba into ihlala kwi-bisector ingumgama olinganayo kumacala e-angle. Apha saphinde sakubonisa uba ngaba ke ngoku ingamacala amabini alinganayo, kunyanzeleke uba ihlala ke ngoku kwi-angle bisector. Ayikho enye indlela enocacisa le nto, kunyanzelekile.